partiit sassartitassaminnik taarsiinissaminut periarfissaqaramata ingerlaqqissaagut. Ingerlaqqinnitsinni Inersuarmiit aperisoqassaaq, Tora. Aperisussat tullia tassaavoq Ane Kaspersen, ATV-nut aqqummut tunngasumik apeqquteqassaaq. Ane, takanna. Qujanaq. Partiini tamanna apeqqutaavoq. Ippassaq una maani Inuit Ataqatigiit qinoqqusaarnerminni oqaatigineqariarmat millioninik immikkoortitsisarniarlutik. Assorsuaq eqqarsaatigigakku ATV-mut aqqusinermut tassunga asfalterisarnermut tulluannginnerunersoq Qeqqata Kommuniani maani millionit nunaqarfitsinni illoqarfitsinnilu atorneqarunik. Tassami illoqarfitsinni nunaqarfitsinnilu aningaasarpassuit taakku pisariaqartinneqarput. Assersuutigalugu naluttarfiit meeqqanik utoqqarnut atorneqarsinnaasut tuaviunneqartariaqarput amigaatigaarput. Qujanaq. Aap, tassa apeqqutigineqarpoq ATV-mut aqqusinniornissamut aningaasat immikkoortinneqartartussat siunertanut allanut atorneqassappata tulluarnerussanngikkaluarnersoq. Inuit Ataqatigiinniit takanna. Qujanaq apeqqummut. Ippassaq qineqqusaarnitsinninngaanniit taanna aallaavigerpasikkakku tassanngaanniit aallartissaanga. Tassa nunaqarfinni immikkoqqinnaaq uani qinigaaffimmi qaangiuttumi aqqusinermut tunngasunik maskiinarsuarnik pitaarnikuuvugut, taamaammat periarfissaq nunaqarfinni taamatulli aqqusinerissaanerit ingerlaannassasut. Taava ATV-mut taakkununnga tunngatillugu aqqusinissaq eqqarsaatigalugu aningaasanik immikkoortitsisariaqarpugut. Immikkoortitsiuaannartariaqarpugut aningaasat taakkua isaasussat, aningaasaleeqqaartariaqaratta annertuumik taanna aningaasatigut isaaffiusussaammat aqqusineqarneq tamakkiisumik atulerpat umiarsualivillu aningaasarsiornikkut Qeqqata Kommunianut iluaqutigilerutsigu aatsaat taajukkatit naluttarfeqarnerit, meeqqeruinni aaqqissuusseqqinnerit, aningaasarsiorneq qaffappat atugarissaarnerput aamma malinnittussaavoq qaffalluni. Taamaammat siunissamut aningaasaliinissaq pisariaqarluinnarpoq. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit taakkua suliassat pimoorullugit ingerlateqqissavagut. Aamma qujanaq apeqqummut taamaattumut, imaallaat itisiliinissamik periarfissivutit. Tassa Qeqqata Kommuniani aningaasarsiorneq qaffariassappat umiarsualiveqarneq aningaasarsiorfinngussaaq aammalu aqqusineq aningaasarsiorfinngussaaq. Aalisakkat avammut tuniinnarsinnaasagut eqqarsaatigalugit periarfissanik tassannga ammaammat. Massakkut naalakkersuisunngortussat pissanganarpoq aalisarnermut tunngasumik inatsimmik uparuaasaqattaarmata imaassinnaasoq ajornartorsiortitseqatarsinnaasut taassuminnga, taamaammat Inuit Ataqatigiinni qineqqusaarpugut taanna patajaatsumik ingerlateqqiinnarniarlugu. Juliane Enoksen, ukua aqqusinermut tunngatillugu tassa Kangerlussuup tungaanut aqqusinissap piorsarneqarnissaanut imalimmik oqalupputit. Illoqarfimmi maani aqquserngit pioreersut aserfallatsaalinissaannut tunngasoq. Sumit tamaat massakkut upernariartulermat, Taserarujussuit meeraavugut taamaattut. Tassuunaluunniit aamma taamaattuaannarpoq. Aamma maani aqqusinniornermut tunngasunik maskiinanik assigiinngitsunik malinnaatitsivugut Qeqqata Kommuniani sumiiffiit tamaasa eqqarsaatigalugit, Sisimiuppat, Maniitsuuppat, nunaqarfittanullu tunngasoq taanna eqqaareerigara maskiinanik pitaartitsinikuuvugut, suna siaarlugu suna tamaavia inerisarnissaa angorusukkatsigu. Aap, tassa taama akissuteqarfigineqarpoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tulliupput Demokraatit, takanna. Asfaltioqqissaartariaqarnersoq taanna apeqquserneqarsinnaavoq, pissutigalugu aamma pisariaqavippat krusvariusinnaavoq, mittarfinnimi assersuutigalugu Kulusukkunni mittarfik krusvariinnaavoq, ukiorparparpassuillu ajunngeqqissaartumik ingerlalluni. Aningaasarparpassuit uagut oqarnitsitut massakkut inuit taavalu aamma nunaqarfiit ilanngullugit inerisaanerit taakkua salliuttariaqarput. Asfaltiunngikkaluarluni ilami qerisartumiippugut, illoqarfitsinnilu nalunngilagut qanoq, uagut soorlu aqqutigisarput apeqqutigigaluarakku qassi metereeraanerput ilanngunneqarsinnaanersoq, naaminngooq. Pingaarnersiuisariaqarpugut nalunnagu illoqarfitsinni asfaltit qanoq ajortigisut aamma Kangerlussuarmi naatsorsuutigissavarput asfaltilerneqarmat, aamma ukiumut qasseriarluni ajutoortassava. Immaqa krydsvariusinnaavoq asfaltiunngikkaluarluni. Apeqqut taanna taamatut akisussaaffigineqarpoq Demokraatinit, tullinnguupput Naleraq, takanna. Yes, qujanarsuaq apeqqummut, Aani. Tassa ilumoorluinnaqqissaarpoq taakkua aningaasat ammikkoortinneqartartussat ukiut tamaasa 1 millionit atorfissalerujorujussuupput aamma allanut. Assersuutigiinnarlugu uanga oqaatigissavara ullaaq sianerfigitippunga utoqqarninngaanniit utoqqaat massakkut ornittagaat pillugu qanoq ajortigisumik atugaqartinneqarnerlutik. Assersuutigiinnarlugu tamakkua aamma eqqaaneqarsinnaapput aningaasat tamakkua tamakkununnga atorsinnaagaluakkagut. Aamma arlaleriarluni saaffiginnittoqarnikuuvoq umiatsiaaqqat takanani tattorliunnerujorujussuaq pillugu qaqugu aningaasaliisoqarniartoq. Aamma tamakkua eqqartorneqarsinnaapput aningaasaliissagutta, pitsaasumik siunertaqartariaqarpugut. Taamaammat Qeqqata Kommuniani pitsaasumik politikkikkut tulleriiaarinermik aningaasalersuiniarta, uagut nammineerluta iluaqutissatsinnik aningaasalersuiniarta, manna illoqarfiup kinguussaaqqavoq, naluttarfik eqqaavat, ilumoorputit 20 millioniinnaat aningaasaliiffigineqarnikuupput, 130 millionit suli amigaatigaavut aningaasaliiffigineqarnissaat. Taamaakkami siuttoqartariaqarpugut iluamik aqutsisinnaasumik, taavalu eqqarsarsinnaasumik, ilissi eqqarsaatigeqqissaarlusi uagut tamakkua aaqqissuutissavagut. Uanga inagissavara. Aqqusineq qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Aqquserngit eqqarsaatigineqartillugit tassa ippassaq aamma oqaatigivara assersuutigalugu Umiivitsiaq taanna privat vejitut nalilerneqarnikuuvoq aamma oqaatigineqartarpoq tassa najugaqartut aqqusernup aserfallatsaalinnera, aputariartarnera, siorartittarnera, taanna najugaqartut aamma akilertarpaat. Taamaammallu ATV-mik aqqut taaneqartartoq aamma privat vejitut pinngitsoorani inissittariaqavippoq. Aningaasarsiortariaqalerpugut, allatut ajornaqaaq, oqaatigineqarput sorpassuit amigaatigineqartut. Aqqusineq una taanna aningaasarsiutiginiaraluaripput, maannakkullu ukiorpassuarni aningaasaajaatitut inissisimajuaannarsinnaanngimmat uagutsinnulli immitsinnut aallaavigilaariarta. Qujanaq. Aap, tassa taamatut Naleqqamiit akissuteqartoqarmat Qulleq tullinnguup takanna. Aap, qujanaq aperisumut. Kangerlussuarmiunikuuvunga aamma ukiut arfineq-marluk. Ukiarmi namminerpiaq kiisami taanna aqqusineq Kangerlussuarmi ikimmut misilaarpara piniarniarnitta ilaanni. Qamuuna assut kamaammerpunga. Aqqusiliortoqarsimanngilaq, nunaanna sequtsersimagaat qapiarlugu. Kusanaallisillugu. Eqqarsaatiga siulleq, 200 millioninut uppakaasiarisaasimappanaasiit, kia nakkutigaa suliarinera kusanaatsupilupilorujussuuvoq. Ingerlavissaanani iluamik. Tullia ATV-nut suut taamaallaat sanassaagut, nunarsuarmioqataaniarluta niuerniarutta. Soormi Kangerlussuaq kaattaassivinngortinnianngilarput, imaluunniit avammut niuerfissuaq Hanstholmimukaannagit, Danmarkimukaannagit. Taava tamakku niueqatissagullu aqqusineq sanajumaniartigu akileqataatillugit. Apereeranga. Aqqusinermut tunngasut. Aap. Kaattaassivit pinngikkaluarlugit. Aap, taakkua kaattaassivimmi suleqatissagut, niueqatissagut, aqqusiliortoqatigiumaniartigit, akiningaasaleeqatigalugit, ukiorpassuarnut piluttortumik niueqatigalugit. Nammineq kalaarfiup kisigut piunnaarlugit. Qujanaq. Aap, Qullermiit tassa taamaakkineqarpoq. Siumut kingulliulluni nappaavoq takanna. Ilisimassavarsi millioniinnarmut naluttarfittaartoqarsinnaanngilaq. Millioniinnarmut utoqqaat ornittagaanni sanasoqarsinnaanngilaq. Millionit immikkoortippagut pissutigalugu aatsaat taamak isorartutigisumik aqqusinniornermi tupinnanngitsumik pitsanngorsagassartaqarnera takuneqarsinnaammat millionit immikkoortinngikkutsigit ullumikkut aqqusinerup iluarsaatassartai taava pitsanngorsarsinnaanngillat. Tamakkiisumiguna atorneqarsinnaasuaannarniassammat, aningaasarsiutigineqarsinnaajuaannarniassammat aserfallatsaaliinermut millionit immikkoortikkigut. Tassa una erseqqissaatigissavara illoqarfimmi aqquserneq ilaatigut aamma oqariartuutigineqarmata taama ajortigisutaasoq, Kangerlussuarmut aqqusinermut aamma iluarsartuunneqarnissaanut immikkoortitsissasugut oqaatigissavara ukiut tamaasa Sisimiuni illoqarfimmi aqquserngit asfalterneqarnissaanut aningaasartaqareermata. Qilanaaqaanga ammarnissaanut aasaq manna ammartariaqarparput pissutigalugu nunatsinni assaqanngitsumik allanik neqeroorutigineqarsinnaanngitsumik taamaasilluta nunarsuarmioqatitsinnut neqerooruteqarsinnaanngussagatta ammarnissaanullu takornarialerisut piareeqqapput utaqqiinnarput allaat ATV-nnuinnaq atorneqarnani aasaq imaluunniit siorna takuara Sisimiuninngaanniit Kangerluarsuk Tullermut cykelerluni eqalunniartoq taamaammat periarfissarpassuarnik assigiinngitsunik nunatsinni assigineqanngitsumik peqalertussaavugut qilanaarniarta. Malik, ukua ukiut tamaasa aqqusinernik iluarsaaneqarnissaanut aningaasartuussanik immikkoortitsisoqartarsimappat taava illit aamma nalussanngilat illoqarfinni sumiiffinni assigiinngitsuni Taserannguutartut, itissoorujussuanngortartut ilaatigut ukiut tamaasa ukiorpassuarni ataavarsimasut. Ukiullu tamaasagooq iluarsartuussinissamut immikkoortitsisoqartarluni. Suut iluarsassaanersut aasaraangat puigorneqartarnerami? Naamik, taamaanngilaq. Tassa ukiut tamaasa teknikkimut ataatsimiititaliap aalajangersortarpai aqquserngit aningaasaliissutsit atorlugit suut iluarsaanneqassanersut. Soorunami tamatta nalunngilarput aningaasaatigut killeqartut, taamaammat takorloorsinnaavarsi nunatsinni aasaq taama naatsigisoq. Aasap ingerlanerinnaani aqquserngit tamarmik pitsanngortinneqarsinnaanngillat, taanna nunatsinni tamani ajornartorsiutaavoq. Innuttaasut naammagisimarinninnerani nuna tamakkerlugu misissuisoqarmat atukkaminni naammagittaalliutaa nuna tamakkerlugu annertunerpaaq tassaavoq aqqusineq. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq Sisimiuni imaluunniit Qeqqata Kommuniani kisimi aqqusineq ajornartorsiutaasoq. Aap, tassa taama akissuteqarpoq Malik Berthelsen. Taava ingerlaqqissaagut, apeqquteqartussap tullia maanna apeqquteqassaaq, soorlu takanna. Aajuna saninniippoq Emilia Olsen, apeqquteqassaaq ilaqutariinnut nukittorsaavimmut tunngasumik, takanna. Qineqqusaartunut aammalu nutaanut isumalluarnartunut. Ukiorpassuarni familiecentereqarpugut malunnarpianngitsumik, illoqarfitsinni ersinngitsumik, annerusumik. Familiecenteri innuttaasunut atorneqarnissaa imatut oqariartuutigerusuppara. Familiecenteri tassaasariaqarpoq nukittorsaavik ilaqutariinnut immikkoortortalerlugu ilaqutariit atugaat nukittorsarlugit. Angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq assorujorujussuaq eqqartorparsi, meeqqat ajornartorsiutaat tikittarpasi. Kisianni illoqarfitsinni angisuumi, illoqarfiup anginerup tulliani massakkut inissisimanitsinni pingaarutilerujussuanngoqqavoq, meerarpassuit massakkut oqallisigineqarattaarput, ilaatigut kikkut inersimasut eqqugaasinnaallutik. Isumaqarpunga familiecenteri tassaasariaqartoq ilaqutariinnut aamma immikkoortortalerlugu katsorsaavittaartariaqartoq imaluunniit nukittorsaavik. Arsaanngikkaluarlugit angajoqqaat. Isumaqarpunga qinikkat massakkut illoqarfitsinni angisuumi ersarissumik innuttaasunut politikkeqarnerulertariaqartugut. Tassa taanna amigaatigaarput meerarpassuit massakkut tillinniarlutik allallullu iliorlutik maani oqallisigineqartut suli isigaagut. Tamanna akiorniartigu ikioqatigiilluta. Pingaartorujussuuvoq taanna ilaqutariinnut katsorsaavik. Qanoq. Ila qanoruna oqassuunga. Soorlu perorsaanikkut katataaqqasut angajoqqaat tassaasariaqarput ikiugassat nipituuliortut meeraalu ikioqqullutik. Aamma oqartoqarpoq. Aap, apeqqutitaa taanna. Familiecenteri immikkoortortaartariaqarpoq ilaqutariinnut nukittorsaavimmi. Imaluunniit familiecenteri imaaliinnarlutik isersinnaanngilarput kommuni aqqusaaqqaarlugu. Tamanna unittariaqarpoq. Isumaqarpunga inuttut ajornartorsiutit iseriaannarmit qanoq ammasummiittariaqartut. Qujanaq. Tassa familiecenteri ilaqutariinnut katsorsaavittut nukittorsaavittullu atorneqarsinnaanissaanut kikkut qanorlu suliniuteqarusussanersut apeqqutigineqarpoq. Apeqqut tassunga assingusoq ippassaanikkut Qaqortumi aamma apeqqutigineqarpoq. Meeqqat arsaarinnissutigineqartartut sooq angajoqqaavi ilanngullugit suliniarfigineqanngillat. Malik, siulliuvoq takanna. Aap, tassa ilumoorpoq pingaaruteqartorujussuuvoq angajoqqaat pisariaqartitaminnik ikiorneqarnissaat, kisianni aamma taamaasiortoqartarpoq assersuutigiinnarlugu massakkut Manu, tassa nuna tamakkerlugu taanna ingerlanneqartartoq meeqqap naartuulerneraninngaanniit sisamanik ukioqalernissaat tikillugu taakkua peqqinnissaqarfimminngaanniit angajoqqaanngortussanut tamanut neqerooruteqartarpoq, assersuutigiinnarlugu meeqqamut attaveqarnermut peqqinnartumik ileqqoqarnissamut aammalu assersuutigiinnarlugu imigassamik ikiaroornartumilluunniit ajornartorsiuteqarsimappat aamma taakkununnga ikiorneqarnissaminut neqeroorfigineqartarpoq. Kisianni ikiutit assigiinngitsut piugaluartut soorunami innuttaasoqarpoq pisariaqartitaminnik paasineqarlutik ikiorneqarnissaminnik, taamaammat uani kommunimi suleriaatsitsinni allanngortitsinnikuuvugut susassaqartut tamarmik akimorlutik imminnut sulaqatigiinnissaat anguniarlugu akisussaaqatigiittamik taallugu, taanna suliniut aallartinnikuuarput, tassanilu isumaqatigiinnikuuvugut massakkut meeqqat annertuumik ukkattorujussuuagut, taava isumaqatigiippugut massakkut tullinnguuttariaqartut angajoqqaat aamma annertunerusumik aallunneqarnissaat. Qujanaq. Aap, tassa Siumumiittaq taama akissuteqarfigineqarpoq. Tullinnguulluni Ruth Qullermiit. Qujanaq. Emilia, qujanaq apeqqummut. Assorujussuaq soqutiginarpoq. Imatut aallartitsinnanga oqassaanga. Assooruku ilaqutariit taama amerlatigisut taamatut ajornartorsiuteqalersut ullumikkut. Ikiaroornartoq imigassarlu pisuunerpoq. Imaluunniit pisortaninngaanniit sullissineq kimikippallaarnerpoq. Ilaqutariinnut sullissineq maanili qeqaqqaarama qaqippara. Ilaqutariit sorlaat tikillugu qaqillugit katsorsarneqartariaqarput. Aap, taanna isumallatsialaavoq imatut paasillugu immikkut familiecenteri ila, ilaqutariinnut tassami familiecenteri immikkoortortalerlugu ilaqutariinnut katsorsaaffigisinnaanngortillugu. Ilumoorami meeqqat angajoqqaat ataatsimoortillugit katsorsarneqartariaqarput oqaloqatigalugit, taamaaliunngikkaanni una katsorsaanissaq silaannarmiittuassagami. Nalunngilara kommuniminngaanniit ilungersortuartut kisiannili aamma qassipippallaarujussuartarpoq oqartarlutik tallimariarlunga oqaloqatigiukkit tassa. Naammanngilaq taanna. Ullumikkut inissisimavugut tassunga taamaattoqarmat. Taamatut katsorsaanissaq pisariaqartorujorujussuuvoq, aamma erseqqitsikkaluttuinnarami atornerluineq ikiaroornartumik imigassamillu. Taama tassami kalaaleqaterparparpassuagut sinerissami katsorsagassanngornikuupput. Familiecenter taamaattumik susinnaanngorlugu iliuuseqarfigineqassava? Aap, taamaattumik iliuuseqarsinnaavugut. Isumaginninnermi ataatsimiititaliaminngaanniit qaqitsilluta uku suliassat qaqillugit, qanorlu iliuuseqarfiginiarlugit, imatut qulaaninngaanniit oqaannarata imaassaaq. Tassa taanna ataatsimiititaliaq isumaginninnermiittoq atorluagassaq. Qujanaq. Aap. Tassa taama akissuteqarput Qullermiit, tullinnguupput Demokraatiniit, Erni takanna. Aap. Apeqqutinnut qujanaq erseqqarissamut, aap, uanga aamma nammineerlunga ilisimavakka ajoraluartumik, ulluinnarni sulillarivakka pinerluuteqarlutik isertartut. Inuusussiartorput malunnartumik assut sakkortuumik. Inuiaqatigiittut nikussaartariaqarpugut kommunimi aamma sukataartariaqarpugut inuiaqatigiit aamma sullissillugit. Ippassaaninnguaq aamma saaffiginnippunga, kommunimunnga saaffiginnittaraluarami uterfigineqassagamiuk uterfigineqannginnami, allatut ajornartumik nammineq sukataarluni aqqutissarsiorluni ingerlaannarsimavoq. Ila kommunerput saaffigiuminartariaqarpoq sutigut tamatigut. Sinaakkut aamma pitsaanerpaasariaqarput inunnut sullisissagutta. Oqartoqaraluarpoq pitsanngorsaallutik immaqa amigarsimapput. Taava sinaakkutit iluarsaateqqittariaqarpagut innuttaasoruna sullittussaagakkit kinaluunniit, meeraagaluarpat, inersimasuugaluarpat, utoqqaagaluarpat. Qujanaq. Aap, tassa Demokraatiniit taama akissuteqartoqaraangat tullinnguutissapput Naleraq, takanna. Yes, qujanaq. Siullermik ukiut tamaasa qinersisassagaluaratta tassa politikki pitsaasorujussuaq saqqummiunneqaqattaarpoq. Kommuni pitsaasorujussuarmik saqqummiunneqaqattaarpoq. Aap, pitsaajortaqarput, kisianni aamma ajoquteqarput, ajoqutaa eqqartorsinnaasariaqarpagut. Kommunimi inuilerinerup ukiuni siuliini taamannani eqqarsaatigissagutsigu inuilerinerup tungaatigut aningaasartuutit qaffakkaluttuinnaavipput. Pitsaassuseq ammuinnaq ingerlavoq, ajoraluartumik taanna oqaatigisariaqarpara. Eqqaareerpaat tillinniartartut unnukkullu meeqqat aneertartut ukiukilligaluttuinnarneri massakkut takussaagaluttuinnaavipput. Meeraalluta uagut familiecenteri eqqarsaatigissagutsigu meeraanitta ilaanni atorluartorujussuarput eqqummaarassorujussuarmik ingerlanikuuvoq. Massakkut tusarsaanngilarluunniit iluamik. Ilumooqqissaarputit taamaammat pappiaqqat aallaavigalugit kisiisa ingerlagaluarutta suna angussagatsigu. Kommunimut saaffiginnittartut ilaat qiallutik anisarput sooruna atukkagut artornangaarmata iluarsisariaqarput, taakkua Naleqqami sulissutigissavagut, neriuppugut peqataassasusi. Aap, tassa taamatut Naleqqaminngaanniit taamatut akissuteqartoqarmat ingerlaqqissagatta Inuit Ataqatigiinniit takanna. Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujussuuarput innuttaasut qanimut sullinneqarnissaat, aamma Inuit Ataqatigiit ersarissuussutigisarparput inunnik ikiuerusuttuunerput. Familiecenteri periarfissaqarpoq sapaatip akunneranut ataasiartumik oqaloqatiginniffiusinnaasoq. Ammasarpoq, kikkulluunniit tassunga saaffiginnissinnaatitaapput. Taava aamma illoqarfimmi tillinniartarneri imaluunniit eqqissivilliortarneri pillugit Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarutigaarput illoqarfimmi angalaartut, tassa suliaqartut, miljøarbejderi amerlisariaqarigut maani Sisimiuni, Maniitsumi arlaqarput, kisianni maani amigaateqarpugut. Juliane, imatut tusaasinnaavakkit massakkut iliuuseqarneqartartarasut naamareersutut isigigitit. Uani ujartorneqarami annerusumik iliuuseqartoqarsinnaanissaq. Tassani taanna tikinniarlugu nassuiaatit siulliuteqqaarikka. Ilaqutariinni nukittorsaavugut, nukittorsaavugut, aamma nukittorsaaqqinniarpugut. Asii atorluarneqanngitsoq katsorsaavittut atorneqarsinnaasariaqarpoq. Aammalu taanna apeqqutigisaata qitia, meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinnginnerani suli ajornartorsiutit pinnginnerani immikkoqqinnaaq aningaasaliisariaqarpugut pinaveersaartillugu meeqqat angerlarsimaffimminngaanniit avissaartinneqassanngitsut ilaqutariillu nukittorsarneqarlutik periarfissarpassuit atorlugit. Asiusinnaavoq, piniariartitsinerusinnaavoq, taakkua nukinnik annertuunik pilersitsisarmata. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma illoqarfimmi toqqissisimasumik atugaqarnissarput saniatigut qineqqusaarutigaarput soorlu miljøarbejderi amerlillugit ilaqutariillu nukittuut pilerseqqillugit. Tassami pisoqarpassuaqarpoq kisianni aamma. Inunnik taamatut atugaqartunik sullissisuusut, toqqaannartumik sullissisuusut. Qanoq akuutitsigissamaarpisigit, una takussaakkajuttarami politikerit ilisimareerparput qanoq iliussanerluta imaalissaagut? Soorunami isumasioqatigiissitsinerit suulluunniit pitsanngorsaataasinnaasut pisariaqarput, aamma taamaaliortariaqassaagut inunnik sullissisut ataatsimut qanimut suleqatigisariaqassagatsigit. Assigiinngitsunik soorunami ingerlaavartunik pisoqartariaqarpoq. Tassa imaakkami katsorsaanerit assigiinngitsorpassuit qaffassarneqarpata ilaqutariit nukittuut pinngortussaapput. Aammalu familiecenteriminngaanniit ilaqutariinni nukittorsaanerit pisarput. Assigiinngitsullu avataaninngaanniit tikisillugit katsorsaariaatsit assigiinngitsut pisarlutik. Aap, tassa taamatut pisoqartarsimavoq, aap. Tassa tassunga taamatut akissuteqartoqarpoq apeqqummi tassunga. Taava tassa taama apeqqut taanna taamaalilluni tamanit akissuteqarfigineqareerpoq. Unnuk naajartulermat apeqqutiginiarneqartut inersuarmi maanngaanniit ajoraluartumik tamakkersinnaanngilagut, apeqqut ataaseq ilanngukkusukkatsigu. Qinigaaffik una, qinigaaffik aallartittussaq. Tassani parti ataaseq kisimiilluni borgmesterinngortitsisinnaassanngikkaluarpat suleqatigiittoqarnissaa avaqqunneqarsinnaanani inissittoqassappat kikkut qanoq katiterisoqarsinnaanera takorloorneqarsinnaava? Immaqa uanngaanniit aallartikkutta uunga ingerlassaagut. Naleraq. Aap. Tassa uagut Naleqqami kikkulluunniit suleqatigisinnaallugit anersaararput taanna. Suleqatigisinnaassuseqartariaqarpugut uagut inuit aallaavigalugit sullisserusuttumik suleqatigiumaneqarutta. eqqartoqattaarpagut aatsaannguaq suut ajornartorsiutit taakkua ukkanneqarnerusariaqaraluarnersut assersuutigiinnarlugu aqqusineq Kangerlussuarmut eqqarsaatigigutsigu allallu aningaasaliiffigineqartut aamma soorlu Siteraartarfik akiani massakkut suliarineqartussanngortoq, nalunngilara qanorluunniit siunnersuutit taakkua ataqqisussaallugit, kisianni naluttarfeqarataluunniit qanoq ililluta tamakkua siteraartarfeqareerluta pilersiortussagatsigit. Tamakkua suleqatiginnikkumassuk tamakkua qaqqallussavagut. Taamaakkami Naleqqamiit aamma borgmesteriutaqarnissatsinnut piareersimalluinnaqqissaarpagut, aamma qununngilagut, aamma ingerlaqqikkusuppugut, Naleqqamimmi uagut una qinigaaffik kingulleq siunnersuuteqarnerpaarpaarpaalluta. Siunnersuuteqarnerpaarpaalluta ingerlanikuuvugut. Oqarnittut partiit tamaasa suleqatigisinnaavagut, taakkua taakkartukkagut qineqqusaarutigut naapitissinnaagutsigu. Aap, tassa taamalu akissuteqartoqarmat tulliani ingerlaqqissuugut. Demokraatit, ilissi qanoq katitserisoqarsinnaanerit takorloorsinnaavisiuk? Siullermik naqqilaarusuppunga aatsaannguaq oqartumut familiecenteri tamanut ammammat. Taamaattoqanngimmat suliffeqarfinnut ammanngimmat qanorluunniit ajortigisumik misigisaqartoqartillugu ikiuivigassamik tassanngaannaq taanna ajornarmat. Taanna akilaarlugu. Aap, ataqqilluinnarparput uagut kikkut tamarmik suleqataasinnaasut. Pissutigalugu partiit tamaavimmik qinigaaleq qanoq taaneqartarput, tassalu innuttaasut tamaasa sullinniarutsigit, tamaasa sullississagussiuk, tamaasa partiit suleqatigisinnaasariaqarpagut pissutigalugu innuttaasut tamarmik taaseqataanikuummata. Aap. Taava sorliit qaninnerussavisigit? Tassa kommunimi qinigassanngortitassat marluk ilaa. Sorliit oqarlutillu siusinnerusukkut aamma borgmesterinngorsinnaanerit tunuarsimarfigissanerlugu, kikkut qulakkeerineqataasinnaasutut isigivisigit? Uanga anersaarivara pikkoriffii, inuit pikkoriffii aallaavigalugit suliaqartitsisarneq. Tamavitta assigiinngitsunik pikkoriffeqarpugut. Uvalinilu assigiinngitsunik immaqa ikkussuisoqarsinnaavoq partiit apeqqutaatinnagu pikkoriffii aallaavigalugit. Tassa Demokraatiniit apeqqut taanna. Taamalu akineqarmat tulliani ingerlaqqissaagut. Qulleq, ilissi qanoq katitserisoqarsinnaasoq takorloorsinnaavisiuk? Partiitaannguatsinni pingasuuvugut. Kisianni naalagaapput qinersisartut. Taakku qanoq aalajangerumaarnerput. Iserumaarnerpugut naluarput. Kisianni tassa qinersisartut aalajangerumaarpaat. Avannaata Kommuniata takutippaa Attavitsunnguaq borgmesterinngortillugu tatigigamikku. Aamma saneqqutsisoqalaarsinnaavoq, quian. Tassa taamalu Qullermiit akissuteqarput. Siumut, ilissi ima pisoqariataasagaluarpat amerlanerussuteqarunnaarlusi, allamik suleqatissarsiortariaqalerlusi, kikkut suleqatigisinnaasagunarpisigit? Tassa ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni borgmesteriuninni takutittariaqarparput allanik suleqateqartarneq. Tassa qinigaaffiit kingulliit marluk partiit pingasuulluta suleqatigiilluta qinigaaffik naasarlugu suleqatigiittarsimavugut, naak kisermaassisutut immitsinnut sullittutut uparuartorneqartaraluarluta, taamaattumik suleqateqarsinnaanerput takutereerparput. Partiivugut tamanna suleqateqarsinnaasoq, aamma ukununnga partiinut tamanut ammavugut, kisianni erseqqissumik massakkut oqaatigereerssavara uani qinigaaffimmi partiit ilaanni oqaatigilluinnarlugu Naleqqaminngaanniit nipi pissuserlu torinngitsoq allanngortinneqanngippat, minnerunngitsumillu innuttaasut akornanni Sisimiuni Maniitsumi innuttaasut akornanni avissaartuutitsiniaasumik kamatsitsiniaasumik nipi atorneqartillugu partiit taanna uagut suleqatigisinnaanngilarput pissuseq taanna allanngortinneqanngippat. Qujanaq. Tassa Naleraq toqqaannartumik uani uparuarneqarmat naatsunnguamik akissuteqarfigisinnaavarsi taanna taakkua oqaatigineqartut. Aap, tassa uani qinigaaffimmi soorunami Naleraq aamma illuatungiliuttuni takutittarpaa. Suleqatigiit ataqqisarpaat aamma arlaleriarluta suleqataaffigisarnikuuagut uagut siunnersuutisi. Uanga kisianni oqaatigissavara Naleqqamiit illuatungiliuttuunerput taamatut uparuaatigalugu imaanngilaq uagut malernaaginnarluta pissasugut. Aamma uparuaasinnaasariaqarpugut. Innuttaasut tusaavaatigut, aamma allat tusaavaatigut, taamaammat uagut sorsoqqissaagut, ukua innuttaasut atugaat pillugit. Oqareernittut naluttarfiit allallu maani pilersittariaqakkat ukiorparparpassuarnik qineqqusaarutaajuartut. Ilaatigut taakkua massakkut tunngavilersuutigineqarput allanngortinneqartariaqarput avissaartuutitsiniartutut nipeqarsimanersi oqaatigineqarput. Aap, tassa Avissaartutitsiniarnermut una aatsaannguaq taakkartorpakka uagut illuatungiliuttuinerput takutittarsimagatsigu ilaatigut sakkortuumik. Taanna avissaartutitsiniarnerput saatinneqarsimappat tupigusuutigivara. Suleqatigiissinnaasariaqarpugut aamma illuatungissut tusaasinnaasariaqarpasi. Taamaammat uagut suleqqinniartugut, nakimanata aamma borgmesteritaarnissanut qununngilagut tassa. Aap, tassa Naleqqamiit taama akissuteqartoqarpoq taava Inuit Ataqatigiinniit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qinigassanngortippugut innuttaasut sullikkusullugit. Taanna aallaaviujuaannarpoq. Taavalu innuttaasut amerlanerussuteqartut kissaatigippassuk suleqatigiittoqartariaqartoq aamma soorlu ukiuni arlalinni suleqatigiinnerup kusanartumik anersaaqartitsinera taanna tunngaveqarpoq Qeqqata Kommuniani imaluunniit nuna tamakkerlugu kommunininngaanniit allaninngaanniit atugarissaarnerujussuunerput, aningaasatigullu patajaatsumik ingerlatsinerput, suleqatigiinnerup akimortumik suleqatigiinnerup tamanna pinngortippaa. Unnuk manna apeqquteqartut ilaasa Atammimmiut nunaqarfimmi ataannarnissaq eqqarsaatigalugu tassa imaappoq, partiit ilaanninngaanniit avissaartuutitsisumik nipeqartumik namminneq sioralernertik aallaavigalugu Sisimiunut atarusupput. Taamaammat innuttaasut pillugit Inuit Ataqatigiinni sassarpugut innuttaasunik sullisserusukkatta aammalu partiit kikkulluunniit suleqatiginissaannut aamma piareersimalluta aamma uagut taakkutulli oqassaagut piareersimavugut borgmesteriuteqartitsinissatsinnut. Aap. Tassa partiit tamarmik taamatut akissuteqaramata unnuk naanialissagatsigu partiit tamarmik minutsimik ataatsimi naggasiuteqarnissaminut periarfissinneqassapput aallartikkatta uanngaanniit aallartinnikuugatta tamatumuuna ikanni isuaninngaanniit aallartissaagut siulliussapput Inuit Ataqatigiit minutsi aallartippoq takanna. Qujanaq qineqqusaarnermut uani Qeqqata Kommuniani Inuit Ataqatigiit maannakkumut Qeqqata Kommuniani pingasuusugut periarfissitsigut suli amerleriarnissatsinnut takutereeratsigu atugarissaarnerup qaffariarnissaanut suliniuteqartugut takutereeratsigu aningaasarsiornikkut qaffaanissanik pilersiortortugut aammalu takutereeratsigu aningaasaatitta sipaarneqarnissaannik suliniuteqartugut piviusunngortitat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarutitta ilagivaat namminersortut inuussutissarsiuteqartut isumasioqatigiissinneqaqqinnissaannik ingerlatseqqissalluta. Taavalu aningaasat pigisatta amigaatinut tulleriiaarinermi patajaatsumik aamma tulleriiaareqqissasugut. Aqutsiveqarfik piniarnermut tunngasoq qitiusoqarfimmiittoq maanga Qeqqata Kommunianut pisariaqarpoq umimmanniarneq eqqarsaatigalugu piniartut aalisartullu eqqarsaatigalugit Inuit Ataqatigiinni qinersilluarisi. Taava tullinnguutissapput Siumut minutsi aallartippoq takanna. Tatigineqarluni qinigaasimagaanni tamanna mianerisassaavoq. Qinigaasimagaannilu aamma tamanna tunniusimanissamik pisussaaffiliisarpoq. Ilissilu qinersisartut eqqaamasiuk pilersinniakkat suliniutillu suulluunniit Facebooki aqqutigalugu innuttaasunillu kamassaarinikkut piviusunngortinneqarsinnaaneq ajormata. Kommunimi susoqarsimanngivinnerarlugu uparuartuinissarput uagut peqqusiileqissutigisimassagaluarparput qinigaaffik naallugu missingersuusserinermi suut aningaasaliiffigineqarnissaanik ataasiaannarlutaluunniit nammineq siunnersuuteqarsimanngikkaluarutta. Naluttarfik uteqattaarneqarpoq namminerlu qinigaaffik naallugu siunnersuutiginikuunagu. Taamaattumik uagut Siumumiit tulluusimaarpugut qinersisartuni tatigineqarluta akisussaaffilerneqarsimanerput ataqqillutigu suleqatigut peqatigalugit siammasissumik inoqarfinni amerlanerpaani aningaasaliisarsimanerput piviusunngortissinnaasimagatsigu. Taamaattumik kommunerput toqqissisimasumik akisussaassusilimmillu innuttaasullu akornanni avissaartuutitsiniaasuunngitsumik siulersorneqarnera ingerlaqqittariaqarpoq. Taamaattumik borgmesteri katersuuffiusoq toqqissisimatitsisarlu qinerisiuk. Qujanaq. Aap, tassa Siumumiit. Tullinnguutissapput Qulleq minutsi aallartippoq takanna. Borgmestereqartariaqalerpugut nukittuumik inuutissarsiortunik illersuisunik Sisimiunik siuariartortitsisumik kinguariartortitsinngitsumik Ilulissat katalerpaatsigut qanoq iliuuseqanngikkutta Kangerlussuaq avammut niuernitsinni nukittorserfiginngikkutsigu angisuunik eqqarsanngikkutta aningaasanik nutaanik isaasitsisussanik tapersersuinngikkutta borgmestereqartariaqalerpugut innuttaasunik tusarnaarsinnaasumik sernissaassinnaasumik nipituumik aamma akornanni najuussinnaasumik Eqqarsarluarniarisi, apuuttarparpassuasi, kommuni ima pivaatsigut, nunasiaatilli atorfilittaraat, taakkua ima pivaatsigut, illorput imaaliaraluaratsigu ajornaqaaq. Borgmesterip saaffigigaanni uanga nammineq saaffiginikuuara angallatinnguatsinni tapertassatsinni ikkuliorfinnguami Qeqertami illuaraliorniarpugut. Naamerluinnarooq. Kanngunaqaat. Aap. Tassa Qulleq taanna akissuteqarluni oqaaseqarpoq. Taava tullinnguutissapput Demokraatit, minutsi aallartippoq, takanna. Innuttaasut ulluinnarni atukkaminnik nilliasut aammalu systemip qimatai eqqarsaatigalugit aatsaat taamak pisariaqarpoq kommunitsinni sullissineq nammineq soqutigisat aallaaviginagit ingerlanneqarnissaa. Qinikkatut pisussaaffiuvoq innuttaasut inoqarfiillu sullississallugit siamasissumik aallussisumillu. Qulaaniit inuit kinaassusilersussallugit pisussaaffeqanngilagut, pujortassanngilasi angerlarsimaffissinni uku qaqorsaatit ilaallu ilanngullugit atussavasi. Tamanna inuit kiffaanngissusaanik innarliineruvoq. Inuk imminut iluarisimaartoq sulinissaminut kajumissuseqarnerullunilu angusaqarnerusarpoq. Piffissanngorpoq Qeqqata Kommuniani arnani borgmestereqarnissaq. Tamannalu uanga ajukkunnanga kivikutsoorsinnaavara. Aprilip aallaqqaataani Demokraatit allanngueqatigalugit qinersilluarisi. Aap, taavalu kingulliussapput Naleraq, minutsi aallartippoq, takanna. Yes, qujanarujussuaq siullermik maani najuuttusi, aamma TV-kkut najuuttusi, qujanarujussuaq naalaarnissinnut. Naleqqamik qinersineq tassaassaaq kommuni ataasiusoq pilersinneqassasoq. Naleqqamik qinersineq tassaassaaq nunaqarfiit ataatsimut ineriartoqataasut. Ilumoorsinnaannginnamimi aamma illoqarfiup pingaarnersaani kraanit 80 napasut, illoqarfiup pingaarnersaata tulliani sisamaannaat napasut. Taanna allanngortinneqartariaqarpoq, tassuuna kommuni suleqataanerusariaqarpoq. Borgmestereqartariaqarpugut angalasinnaasoq inoqarfiit tamaasa tikillugit, ataatsimoortitsisinnaasumik, nunaqarfinnik peqataasitsisinnaasumik, imaanngilaq takornariaqarneq timersornerlu kisiisa sammigutsigit, taakkua siuariartuutigissagigut, meerartaqarpugut, innarluutillit aamma inooqataapput, utoqqaat inooqataapput, taamaattumik allannguinissaq siunertaralugu sassarpugut siuttuunissamut piareersimalluinnarluta, 12-luulluta sassarpugut, taanna ataatsimoorulluta ingerlattariaqarparput, taamaattumik Naleqqamik qinersineq tassaassaaq Qeqqata Kommuniani siuariartornissaq, qinersilluarisi. Aap, partiit tamarmik nakasiillutik taamatut oqaaseqaramata, taamaalilluta qinersisartunik unnuk manna Sisimiuni Taseralimmi ataatsimiititaliarput naammassinialissavarput. Tusarnaartut isiginnaartullu kiisalu maani aamma najuuttut minnerunngitsumillu qineqqusaartut tamassi unnummut qujanaq.